Watch him down, Nick. Good. Press. Good, easy guys, easy, come on. Follow. Good, really good. Come there, Emre. Behind you. Alican biraz 10 numaraya oynayacaksın. Erdin. Ne? Çok üstün bana. Sıkıldım mı takımların? Yürüyor modası geçti. Şimdi biraz daha kısa. Uzun moda gidiyor. Üstüne gitmek güzel. Yok alıştım ya. Rutin ya. Play olmadan olmaz. Lan neresin? Giriş. Süper avantaj. Hadi. Concentrate before the goal. Press. Who's on the right? Up. Gel abi. Hadi gel. Gel. Gel sen abi. Hakem. Güzeldi Emre, güzeldi. Solo. Biri girişsin. Aynen, süper. Dur! Lan dikkat et. Alper topla içeri girme oğlum. Gel.
stay fast forward as soon as you see like someone upwards fast enough. All good, concentrate. Keep it, no need to rush. Watch him, Dominic. Mustafa'ya bak. Play the game. Guys, don't rush too much. One more man on that side. Solda Hüseyin oyna. İçeri biraz gir sen de Hüseyin. Geri Ali! Evet, biz öndeyiz. Git topla Altay. Altay gel geri yine. One on him. Hasan yours. Nice one. Gir. Ja! In the center. Play him again. Awesome, Emanuele. Really good. Come on, guys. You're better than that. Come on. Stay. Nico! Emanuele! Good! Come on, guys. Good run, Emanuele. Awesome. Keep it in, man on you now. Got him, Emanuele. You got him. Yeah. Really good. Yeah. Corner. Now, United short. Play it short. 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 Ya yürü. Sağa kapatarak sağa. Sağa doğru. Come on, hey! Stay with him.
Close the middle. Good, good. Yeah. Good shit. Back, Emanuele. Bu sezonu değil kardeş. Nesa. Close. Keep it up! Come on, guys. Keep going like that. Awesome, Asa. Really good. Stay. Shift. Awesome, really good. Bueno. Turn around, guys. Come on back. Sol. La tengamos un poquito más. Easy play. Dominic, ask for it. Tranquilo. Dominic. Easy shift. Nice. Tough. Beyler topu gitmiyor kimse ya. Keep the ball. Ball bitte. Yeah! Nicht von den Ball holen, das heißt, die Bälle sind Emanuele, 2 minutes, okay? Relaxation, right? Keep going. Stay. Yes, on yours. Watch him. Come on. Really good. Hey! Get in time. Good!
Peki. Come on, continue. Hangisinin fayda kimin hol? Cross the middle. Good. Come on, get on him. Play. Come on. Weiter, tanzen und fahren. Hey! Weiter. Sehr schön, weiter. Good save. Oh, ich hab gedacht. Einmal hier zu. Back hey! O zaten seni anlamıyor ki. O anlamıyor ki seni boşver. O anlamıyor ki seni. Links. Nico. Rechts, bitte rein. Look at that one they are. Gel. Yapacak bir şey yok. Gel. Bum. Hadi ya. Hadi Murat abi giy ayakkabını. Francesco, einer. Francesco. Wieder, behind. Jetzt weiter. Güzel. Hoşça. Hakan. Kırmızı mı var ya? Dönün beyler kıpırdayın ya. Bir daha. Bravo! Kendimi bul. Alican öne. Yes, center, Nico. Nice. Lan yapma lan ne vurması. Bırak. 8 numara yine bak. Sakin. Sol kapat.
Hadi arkadaşlar bir gol daha atarsak tamam. Hadi abi. Bas abi Murat abi. Şimdi kartını bas. Bas. Yanaş. Sağ çek vur. Close to middle. Sağına bırakacağız. Alican sağına doğru. Alican sağ. Bas. Ya vur. Vur. Bir parçası ver abi. Pas çok. Devam. Good. Ja. Alican. Bırak Huşam. Orta dur. Bekle. Cihan gir. Ya. Gel. Good, Emanuele. Zeki abi kaç. Kaç abi? Good. Ja. Außer. Also die Tore vom Feld sind zu. Wir kommen bis jetzt nicht hin. Jetzt sag er Goal ya. Ya okay. Normalerweise ist Spiel gut aufgespielt. So, dann müssen wir schauen wir, dass wir nach dem Spiel holen. Come on, Medri, come on. Middle, ja. Good save. Easy. Come on, guys. Oh, good. Go front. Hakan, nasıl oldun lan? Ayağım kaydı. Çocuk da vuramam. Acayip var. Biraz dinlen oğlum. Baksana. Şuraya kadar kaldırabilir. Ben olsam bu sezonu kapatırım, sezonu hazırım. Yok bir daha oynamayacağım. Oyna lan, öyle bırakın deme. Bırakacağım. Niye bırakıyorsun? Ulsi'de oynar ya. Hocam kaç ya? 7-3. Kimler? Bir de Rot. Dur. Hocam çok yoruldum ya. Sonra bayanlara gittim. Yaşar'a geçen yazdım. Evet. Sonra. İspas sonra. Entschuldigung, wie steht's denn genau? 7-3, stimmt das? 7-3. Ya istiyorsan bana vermeyecek zaten bu topu. Olmaz yani. Eğer Yaşar istemezse ben giderim. Yaşar'a yazdın mı? Ne dedin ya? Az abi tamam yazdım. Abi dinle. Bana maç gelmeyin sana. Adam 8. Ben uğraştığım yok. Ben ona ne yapacağım? Ben dedim ki, hapis sehr konnte sein. Ben onu da yazdım. Ben dedim, ich sagte wenigstens nicht dedim, ob es jetzt heute oder nicht dedim. Ich
yoksa weil ich habe Baksana Futsal. o zaman bak İtalyan ve Almanya'dan Tiroli'de çalıyor. Lan Geçen gün bahsedildi. Dedim ki 7 kişi geldiler. Hatta Johannes Halkin var dedim ya super dedim. Super tecrübeli und dann ist es Tirol. Ja, sicher ist es super. Çünkü sonra wie ist es in Tirol? Super dedim. Dedim sicher dedim. Wenn man gleich Tiroler Liga pfeift, dedim. O zaman güldü Johannes bayağı bir. Onu hiç iyi yapmadılar biliyor musun? Biz anasını satayım Tirol Ligi'ye gelene kadar 10 sene lazım. Daha fazla. Adamlar geldi. O zaman Eray Viyana'dan gitti geldi aşağı indirdiler. Niye Eray'ı indirdiler? Dedim ama Daha Johannes, geliyor. ich finde es super, dass die Italiener können. Neymiş seriye değil mi? Ne çaldı? Bana ne lan seriye değil mi? Olmaz ki seyredi. Zaten çaldıkları da kimse beğenmiyor. İyi daha iyi. İnşallah Daha, rezil olur. yine geliyorlar. 2-3 tane daha varmış. Gelir geç. Bundan sonra anasını satayım Süd Tiroller Esport'ta verfini. Give them the ball. Come on, guys, like 0-0. Bak sakin bek çıkıyor bak sakin ol. Ayağı oynar. Keep it from, keep it from. Really good. Amazing finish, man. Keep going, guys, keep going. Sakin oyna bak dışarıdayız. Really good. Stay like that, stay like that. Gel içeri bitir. To the right, to the right. Sen de abi. İnay. Left, left. Very nice. Help him, Ethan, help him. Yeah. Shoot, Jesus Christ. Shoot, Wiener. Come on, eh? Boys, 0-0. Get, get, get. Cross the middle, back. Ah. Öne pres yapın. Orta. Atay. Same team. Shoot. Back a little, back a little. Super save. Man on you. Sakin. Sakin. Top çevir. Nico, come back a little. Bir daha. Help, help, help. Gel. Ja, Emanuele. Gol.
Çabuk çabuk. Left side. Right side. Hey. Ja, Siri! Bak abi bak Zafer'e bak. Zafer'e bak. Yap yapıştır. Easy passes, calm down. Hey. Concentrate. Move, Nico, move! Aus dem Mittel! Sakin. Hadi ya. Keep going! Come on, easy! Calm down! Calm down! Vamos arriba, dale. You gotta close the middle again! Everything's open! Yeah, good! Yeah. Don't let it through! Yeah. Take the ball! Take the ball! Come on, get him in! Get him in! Nice! Nico, ask for the ball! Position now! Position now! Ball the goalkeeper! Eli, you're on the right! Eli! Right back. Was ist der scheiß Ball überhaupt jetzt, du? Na, nur dein Nico! Racer! Boys, he wants to change. Close the middle, go on the ball, play defense. Number 10!
Nasıl bu oluyor? Sesi geldi ya. Hadi beyler. Sakin Murat abi. Hadi. Muratcan unutma. Fucking shoot immediately. Don't start dancing there. Oh. Hey, ayağımda gol. La. Dale. Hadi beyler hadi. Jungs, richtig flach und scharf rein. Wide, if you want to spiel, go wide. Yavaş abi yavaş. So, was ist hier los? Alle setzen sich wieder auf die Seite, Zuschauer auf die Seite. Einer steht. Altay gel. Gel özür diledik. Gel. Get the ball. Hadi lan. Alamazsın. Hadi Murat abi. Göbeğe gel göbeğe. Mutsi. Ortaya bombala. Yerde. Bombala. Sinan bas. Bırakma. Ateş. Bırak. Victorina. Good. We're playing again. Back! Siehst du das? Let's play football again. Come on. Austin. Good. Stand. Nico, help in the middle. Filo falan yoksa bir kalın önüne gitti. Devam böyle. Onlar atamıyorsa biz de atayız. Gir. Bekleme gir.
Come on, Nico. Right back, Rina, right back. Come on, Nico. 10 minutes, Nico, come on. Dakikamız var. Sakin. Oynayalım. Çevir. Hey. Erdik. Wieder! Yes. Biriniz sola, biriniz sağa. Behind you! Behind you! Behind you! Now we concentrate, guys. Continue, it's not over. Come on. Chill, Nico. Tranquil. Nico, back a little bit. Rina. Wieder! El arquero de ellos juega acá, tenemos salí. No me importa, salí, déjalo. Si se lo ocupa, acá lo van a llegar al arco. Cuatro contra dos, muchachos. 4-2. On the ball, yes. Shoot! Was ist das für Anstoß? Ich warte jetzt auch nicht. Keiner wartet heute. Ja, leider. Dann ist es Ja, sag's ihnen halt. Ja. Wartet ihr ab, oder was? Ich warte jetzt auch nicht. Ja, dann bist du raus. Was ist? Second time. Red. Come on, guys, don't give up now. Pass!
on, guys, continue. Dale, dale! Stay with him, he's going nowhere. Sì, yap! Dale, dale! Che non puoi! Nico! Good one! Maybe! Stay up! Oh! Devam et. Sen devam boş top. Hey! Look at them. Right here in front of me. Arkaya geç, kale boş! Ozan! Al topu! Güzel Erdin, güzel! Easy, guys, easy. Tranquilo. Play the passes! Easy passes, don't worry! Pass again. Solo! Again. Yes. Siz tribe giriyorsunuz. Lütfen çiftleşmeyin. Isan in the middle. Go back. Vina, you got Vina. Vina, back. 3 minutes left, guys. Hey! Adam tek başına zaten. Emre, gerek yok. Nico! Emre! Calm down! Abi değmez abi. Değmez o. Böyle ortalıklar için değmez abi ya. Emre yapma. Kapitein zu mir. Capitano. Nummer 11. Du. Roman. Guys, calm down! Tá louco? Che vedi buca? Guys, stay compact. We're one man down. Kırmızı yedi ondan çıktı. Sakin abi, tamam. Hocam, kırmızı kart diyen komple gitmesi lazım. Şunu gönder. Daha seneden gitsin bence. Yamus komple. Yamus sıkıntısın. Abi bizim oyuncu da kırmızı yedi şu an.
Sizler hakkındasınız. Hocam, er muss ausführen, ne? Kommt der. Die kennen mich schon aus. Ruhig, hey! Die kennen mich schon aus. Ich bin lange im Geschäft. Ball, wo ist der Ball? Jungs, der geht's mal los. Bye, ist gut, bye. Guys, wieder. Komm. Wieder, wieder, wieder. Zeit ist noch. Mittel, Mittel! Wieder, weg, weg! Ah. On the ball, on the ball! Imai, on the ball, on the ball! Oh, yeah, I got Back, safe, back! Come on, yeah! Adamlar 4 kişi adın ya, pas ne? Wieder, wieder! On the goal, on the goal! Ah. Wie viel Zeit ist noch? Zeit. Ne yapıyorsunuz lan? Hakan. Hakan.